Правительство ҫуртӗнче каллех пая кӗрсе улталаннӑ ҫынсен йывӑр шӑпи пирки калаҫрӗҫ. Подрядчиксен явапсӑрлӑхне пула хӑшӗ-пӗрин шар курма тивет. Планпа пӑхнӑ ҫуртсене хӑҫан туса пӗтерӗҫ? Ҫак тата ытти ыйтӑва строительство компанийӗсен ертӳҫисем хуравларӗҫ. Шупашкарти 9-мӗш пилӗкҫуллӑх проспектӗнчи ҫурт пирки чылай калаҫрӗҫ канашлура. Ӑна 10 ҫул каяллах тума тытӑннӑ. Строительство компанийӗсем темиҫе хутчен те улшӑннӑран ҫурта ҫӗклесси вӑраха тӑсӑлнӑ. Халӗ кунта шыв, ҫутӑ кӗртнӗ, хутса ӑшӑтмалли тытӑм вырнаҫтарнӑ. Килӗшӳ тӑрӑх «Гарант» компани кӑҫалхи авӑн уйӑхӗнче строительство ӗҫӗсене пурнӑҫлама ирӗк паракан тапхӑр вӗҫленмелле пулнӑ. Анчах подрядчикӑн явапсӑрлӑхне пула пая кӗнӗ 48 ҫын халӗ те ҫӗнӗ пӳрт уявне паллӑ тӑвайман. Паянхи куна илсен ӗҫсем вӗҫленнӗпе пӗрех. Строительство организацийӗ хальхинче уҫӑсене раштав уйӑхӗччен пама шантарать. Алза компание те сӑмах тиврӗ. Унӑн тахҫанах пурӑнмалли икӗ ҫурт хӑпартмалла пулнӑ. Вӗсем тӗп хулара тата Ҫӗнӗ Шупашкарта вырнаҫнӑ. Укҫа ҫителӗксӗррине пула ӗҫсене халӗ те вӗҫлеймен. Компани аталанӑвӗн ертӳҫи Сергей Лаврентьев пӗлтернӗ тӑрӑх, Ҫӗнӗ Шупашкарти ҫурта туса ҫитерме сахалтан та 5 миллион тенкӗ ытла кирлӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев палӑртнӑ ӗҫсене ҫулталӑк вӗҫӗччен вӗҫлеме ыйтрӗ. Сӑмах май, пая кӗрсе ҫурт тӑвакансем Чӑваш Енре сахал мар. Ҫапла майпа 138 объект хута каймалла. 10,000 ытла ҫынпа килӗшӳ тунӑ. Строительство министерстви ӗҫсене сӑнаса тӗрӗслесех тӑрать. Халиччен йӗркене пӑснӑ 27 тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра ҫӗршыв Президенчӗн хушӑвӗ вӑя кӗмелле. Унпа килӗшӳллӗн малашне туса пӗтернӗ хваттерсене ҫеҫ туянма май пулӗ. Ун чухне вара ҫынсене улталаймӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов.